Tere ja ilusat jõuluaega, kallid kooliõpilased! Räägime täna riigikaitsest. Riigikaitse on selline natukene nagu eksitav sõna, et ta kipub tekitama väärat muljet, et kaitsmist vajaks justkui mingi hoomamatu, tava inimesest kuidagi kaugel olev kehand või mingid abstraktsed riiklikud institutsioonid. Aga tegelikult, kui me räägime riigikaitsest, siis me räägime sellest, kuidas kaitsta ise ennast, oma lähedasi, oma perekonda, oma kodu. Ma usun, et me kõik ju oleme valmis hakkama vastu, kui meie koju üritaks sisse tungida mõni kurjategija, et röövida meie vara või teha liiga meie lähedastele. Ja täpselt samamoodi peame me rakendama oma kodu kaitseks mõistlike ettevaatusabinõusid. Paneme korterile ette korraliku ukse ja luku, paigaldame lakke suitsuanduri, meetrikõrgusele vinguanduri tulekahju puhuks. Julgeolek algabki sellest, et me tunneme ennast turvaliselt. Aga paljud ohud ja riskid, mis on suuremad kui koduse tulekahju risk, olgu selleks siis looduskatastroof või ka sõjaline konflikt, me ei taha isegi neid sõnu nii kergelt välja öelda, aga me peame. Need on liiga suured ja liiga keerukad selleks, et nendega saaks tegeleda üksik isikud. Ja sellepärast ongi Eesti inimesed koondunud Eesti vabariigiks, et ühiselt tegeleda nende muredega, mille puhul ühe inimese või ühe perekonna või ühe küla inimeste käed jäävad liiga lühikeseks. Niisiis, ärge vaadake ajateenistust, mitte kui riigi poolt pandud tüütud kohustust, vaid kui Eesti ühiskonna poolt pakutud võimalust saada kollektiivset väljaõpet, saada oskused käsitleda relvi ja õppida ka inimesi juhtima selleks, et oma enda kodu kaitsta. Iga sõdur seistes oma riigi eest kaitseb tegelikult oma kodu. Riik, riigi kaitse ja kaitsevägi on lihtsalt vahendid selle eesmärgi saavutamiseks. Nii kaitseväe teenistust alates kui kutselise kaitseväelase tööni, seejuures ka missioonisõduri tööni Eestist kaugel, kaitstakse ikka kogu aeg oma kodu. Aga see võrrand kehtib teistpidi ka, kui ei oleks Eesti riiki, siis ei saaks ennast vaba ja turvalisena tunda mitte ükski Eesti inimene või perekond. Ajalotundidest te olete ju õppinud, mis ajalotundidest, eks te olete oma enda perekonna lugudestki seda õppinud, millised tohutud inimkaotused, hirm ja viletsus kaasnesid Eesti riigi hävimisega 40. aastal. Me oleme kuulnud, et võib olla oli see põhjus hääletuks alistumiseks toona just nimelt soov vähendada inimkaotusi, aga me saime oma õppetunni kätte. Mitte ainult selle kohta, kui oluline on vabadus ja oma riiklus, vaid et see on ka turvalise. Meie põhimõtteline arusaam sellest, kuidas täna Eesti riiki kaitsta, põhinebki sellel väga valusel ajaloolisel kogemusel, et vastu hakuta ei vähene tegelikult ohvrite arv. Ja sellepärast me olemegi täna kokku leppinud ja niimoodi ka seadustesse kirja pannud, et me peame igas olukorras hakkama vastu. Järelikult peame me looma endale kaitseväe, mis suudab Eestit kaitsta kuni abivägede saabumiseni. Ja teiseks, kust siis tulevad need abiväed? Sellest, et me ei tohi enam kunagi leida ennast üksinda. Meil peavad olema tugevad, usaldusväärsed, ja meiega samu väärtusi jagavad liitlased, kes ei tee meiega lühiajaliselt koostööd lihtsalt selleks, et täna on niimoodi kasulik, vaid sellepärast, et nad jagavad meiega samu väärtusi. Nad usuvad, et meie väärtusruum tervikuna vajab kaitsmist sealhulgas Eesti. Just selleks, et mitte kunagi enam jääda üksinda, on Eesti liitunud NATO-ga, aga tegelikult ka Euroopa Liidu ja enamiku läänemaailma rahvusvaheliste organisatsioonidega. Võrreldes 39. aastaga on siin meie kaitstuse võti ja tugevus. Tollal ei olnud selliseid kehandeid, kes oleks kollektiivselt ja väärtuspõhiselt vastutust kanda tahtnud. Täna on. Tegelikult ka Eesti liikmelisus ÜRO julgeoleku nõukogus ja sellele eelnenud kampaania maailma kõige erinevates otstes kandis kokkuvõttes ikka seda sama eesmärki. Teha Eesti nähtavamaks ja tuntumaks, et meil oleks sõpru igal pool maailmas. Sellepärast, et kui keegi sind ei tunne, siis ei pandaks ju ka tähele, kui siin ühel hetkel enam ei oleks. Mõtleme kas või selle peale, kui palju me kuuleme looduskaitses ilusate, armsate ja tuntud loomaliikide kaitsest,
ja kui vähe mõtleme kuskil Mariami sügavikus mõne molluski väljasuremisele, kui see peaks juhtuma. Midagi ei ole teha. Sõpruses on julgeolek, sõpruses on turvalisus. NATO liikmelisus on muidugi enamat kui sõprus. See on lepinguline suhe. Washingtoni lepingu artikkel 5 tagab meile, aga ka nendele, kes võib-olla tahaksid Eesti riiki ohustada, kindla teadmise, et rünne Eesti vastu muutub automaatselt rünnakuks NATO kõigi 30 liikme vastu. Praktikas me näeme seda iga päev Tapal, Briti, Prantsuse ja Taani kaitseväelastest koosnev NATO lahingugrupp. See on grupp, mis annab selge signaali koos teiste selliste gruppidega teistes Balti riikides ja Poolas, et Eesti ja selle piirkonna kaitsmine on algusest peale mitte ainult meie enda, vaid ka meie liitlaste asi. NATO gruppides Balti riikides ja Poolas on 19 NATO liitlast. See on sõnu, mitte ainult jõud. Lisaks tagab NATO ja selle liikmed meile terve rea sõjalisi võimeid. Merel, õhus, kosmoses, küberruumis. Selliseid võimeid, mida Eesti oma väiksuse tõttu ei suudaks ise mitte kunagi välja arendada. Aga ilma milleta ei ole ei Eesti ega teiste Balti riikide kaitsmine mõeldav vähegi pikema aja jooksul. Tänaseks oleme me NATO ja Euroopa Liidu liikmed olnud juba 16 aastat. Ja teie olete üles kasvanud teadmisega, et Eesti julgeolek on tagatud. Ja see ongi nii, see on tagatud paremini kui kunagi varem. Aga see ei tähenda, et me võime oma julgeolekut võtta isenesest mõistetavalt. Vahest tundub, et meil on hästi palju manööverruumi, et me hakkame ära unustama, et liitlastega ei seo meid mitte ainult paperile pandud lepingud ja majanduslikud sidemed, aga selle kogu selle koostöö alus on ühised väärtused. Need väärtused on demokraatlikud väärtused. Vabadus, võrdsus, inimõigused, õigusriik. Ja need ei ole lihtsalt sõnakõlksud. Mitte ühelgi NATO liikmesriigil ei ole ühtegi teist põhjust mõelda Eesti kaitsmisele peale selle, et me asume ühel ja samal väärtusteljel. Meie maailm vajab kaitset, meie vabadused vajavad kaitset, meie vabad inimesed vajavad, et nende vabadused säiliksid. Ja seda on lihtsam teha koos. Ja sellepärast me teemegi seda kõik koos. Ja sellepärast tuleb meil palju mõelda alati sellele, et kui keegi, vahet ei ole kas Eestis või kuskil välismaal, neid väärtusi küsimärgi alla seab või alavääristab, siis ei ole asi selles, et kas kellegil on sõna vabadus või kas kõik peab olema poliitiliselt korrektne. Vaid tegelikult, kui seatakse kahtluse alla seda, kas me peaksime elama nende väärtuste toel, nende väärtuste baasil, mis on ka meie enda põhiseaduses muide kirjas, siis sellega õõnestatakse meie julgeolekut. Sellepärast, et nagu ütles Taani kunagine peaminister Eesti suur sõber Uffe Ellemann Jensen oma Lipma medali kättesaamise kõnes, väiksem riik peab ikka selle peale ka mõtlema, et ta oleks väärt kaitsmist. Mis puudutab meie riigikaitse teist olulist sammast, iseseisvat kaitsevõimet, siis jah, meil ei ole ja meil ei hakkagi kunagi olema suurte võimast mereväge või õhuväge, selle jaoks on meil liitlased. Aga me oleme suutnud tänaseks välja arendada väga korraliku kahest jalaväebrigaadist ja kaitseliidust koosneva maaväe. Ja see vägi ei koosne lihtsalt jalaväelastest, vaid seal on ka jalaväe lahingumasinad, suurtükid, õhud, tankitõrjeraketid ja palju muud. See on tõepoolest kaasaegne, hästi relvastatud armee ja selle üle me võime kõik uhkust tunda. See on vägi, kus läbi ajateenistuse on iga ühel teist võimalik saada mitte ainult tavaliseks laskuriks, vaid ka jaaülemaks, kes juhib 10 sõdurit või 40 alluva eest vastutavaks rühmaülemaks. Muide päris vähe on Euroopas riike, kes oma noortele sellist juhtimiskogemust ja võimalusi pakuksid. Milline on selle kõige juures minu kui riigikaitse kõrgeima juhi roll? Eesti on parlamentaarne riik, seda te teate ühiskonnaõpetusest, mida juhib riigikogult volituse saanud peaminister. Ja vabariigi president täidab tasakaalustavaid põhiseaduse järelvalve funktsioone ja väga palju ka esindusfunktsioone. Eesti põhiseadus on väga hea, see on koostatud niimoodi, et ükski võimuharu ei saa teha seda, mida ta üksinda tahab. See oleks teatavasti eelduseks saatuslike vigade tegemiseks. Näiteks
Valitsus saab kriisikorral kiiresti teenistusse kutsuda kõik reservväelased, viies sel moel mobilisatsiooni faktiliselt läbi ilma seda ametlikult välja kuulutamata. Kui aga see mingil põhjusel peaks olema takistatud, siis astub mängu Vabariigi president. Mina saan teha Riigikogule ettepaneku sõjaseisukorra ja mobilisatsiooni väljakuulutamiseks. Ja kui Eesti riigi vastu suunatud agressioon on juba saanud reaalsuseks, siis saan mina välja kuulutada sõjaseisukorra ja mobilisatsiooni, ootamata ära Riigikogu vastavat otsust, sest Riigikogu ei pruugi ju saada kokku tulla. See on oluline just nimelt 39. aasta kontekstis. Me oleme loonud seadusruumi, mis ei võimalda meil ise enda vabaduse eest mitte seista. Märksa igapäevasem, aga kokkuvõttes sama oluline on presidendi põhiseadusest tulenev roll Eesti riigi esindajana rahvusvahelises suhtlemises. Väike riik vajab sõpru. See on meie välispoliitika põhialus ja selles oleme me kõik kokku leppinud ja me ajame kõik koos välisministeerium, parlamendi väliskomisjon, mina, ka teised ministrid. Me ajame kõik koos seda sõprade otsimise ja leidmise poliitikat. Mul on ka tingituna Eesti riik korraldusest vähem sellist igapäevast sisulist juhtimistööd, kui on näiteks peaministril, mis tähendab, et väga paljudele kohtumistele, aga ka suurtele rahvusvahelistele julgeolekufoorumitele, noh näiteks nagu Müncheni julgeolekufoorum, on mul rohkem aega pühendada kui valitsuse liikmetel. Ja nendel kohtumistel on alati päeva lõpuks teemaks Eesti julgeolek, nähtavus ja positsioon. Ka siis, kui me räägime oma digiriigist, siis me räägime sellest, et meil on maailmale midagi pakkuda, me oleme huvitavad, tundke meie vastu huvi, olge meiega sõbrad. Väikeriigi jaoks on nii siis presidendi institutsioon miski, mida kaitseväelaste keeles kutsutakse lihtsalt jõukordistajaks. Lõpetuseks, mis on minu sõnum teile, tulevastele riigikaitsjatele? Peatsed koolilõpetajad, käige ruttu ajateenistuses ära. Pärast keskkooli lõppu on selleks parim aeg. Minge võimalusel kogu klassiga ja ma ei pea siin silmas ainult poisse, ka tüdrukud on kaitseväes väga oodatud. Hiljem ülikooliõpingute töö ja pereelu kõrvalt on see juba palju keerukam ja tüütu. Sinna ülikooli järgsesse aega muidugi tuleb broneerida natukene mõttelist aega ja ka päriselt panustada osalemisele reservväelasena õppekogunemistel. Ja nooremate klasside õpilastele. Ärge arvake, et teie saate riigi ja kodu kaitsmisse panustada alles täisealiseks saades. Teie saate kasutada oma häält, mis teinekord kõlab isegi valjemini ja selgemini kui täiskasvanute oma. Rääkisime ennist koduohutusest, bürokraatide keeles laiapindsest riigikaitsest, kuidas kõik saaksid kodus, majas, külas olla turvaliselt. Küsige vanematelt, kas teie kodune suitsuandur on olemas ja kontrollige, kas see on töökorras. Võite küsida ka seda, kas kodus on olemas päästameti poolt soovitatud kriisivaru, nädalajagu toiduaineid, vett ja küünlaid juhuks, kui peaks elektrikatkestus meid tabama. Ja teie poolt esitatuna on see küsimus kindlasti mõjusam kui ükski teavituskampaania. Kasutage oma häält, et kõigi kodud oleksid ohutud. Ka sellest algab riigi kaitse. Aitäh kuulamast ja ma tean, et te olete kõik iga päev meil abis. Iseenda ja Eesti riigi kaitsmisel, turvalisuse tagamisel ja valmisolekul. Aitäh, austatud president! Meil on täna vaatamas üle 2000 õpilase kõikidest maakondadest üle Eesti. Ja nad on kuulanud ja saatnud meile päris palju küsimusi. Tuleb tunnistada, et väga mitmed neist on seotud just koronaga ja distantsõppe olemisega. Nii et küsitakse ikka, millal tagasi kooli. Ja see olekski minu esimene küsimus teile. Ma võin anda sisulise määratluse. Me pääseme tagasi kooli siis, kui viiruse levik Eestis on taandunud selliseks, et me oleme täiesti kindlad, et meie tervishoiusüsteem suudab abi anda kõikidele nendele, kes vajavad seda abi seoses haigestumisega kroonviirustõppe, aga ka teistele inimestele, inimestele, kes vajavad igapäev dialüüsi, inimestele, kes vajavad vähiravi ja nõnda edasi. Kui tervishoiuametnikud on kindlad, et nakkuskõver on omadega sealmaal, siis kindlasti pääseme tagasi kooli.
See on sisumääratlus. Ajamääratlust ei ole kahjuks täna võimalik anda, aga meist kõigist sõltub. Sellest, mida me teeme, täna sõltub see, mis olukorras me oleme kahe nädala pärast. Nii et ka siin on iga ühe oma roll täiesti tuntav ja selge, võib-olla tuntavam ja selgem kui tavaliselt ühe lapse või koolilapse selline roll, et ka minust midagi väga palju sõltub, on. Et see tagasiside on niivõrd ühene ja otsene. Nii et kui me oleme tublid praegu, siis saame kiiremini tagasi kooli. Aitäh! See oli nüüd väike põige siis väga aktuaalsete teemast, aga täna meie kohtumise teema riigi kaitse. Ja ju küsimused on nüüd seotud just aastaga 2020, et mis on olnud just sel aastal sellised olulised riigikaitse otsused ja mis on täna olulised, aga mis mõjutavad meid ka tulevikus. No ma tooksin esile kahte. Üks on otsus ja teine on sisuline areng, et Eesti ja Läti koostöö läbi ühise staabi aina siis koostöös ka teiste liitlastega, seda staabi juhivad taanlased, on tõusnud uuele tasemele ja hakkab omandama selgemat regionaalset mõõdet, millega saab ka NATO arvestada edaspidi. Teisest küljest on NATO edasi liikunud meie kaitseplaanid, ka see on väga oluline. Ja kolmas võib-olla, mida tasuks mainida, on tegelikult see, et meil on nüüd mõnda aega juba olnud siin, et NATO pataljon Tapal ja me selgelt näeme, et liitlased, kes saavad selle pataljoni treeningutest ja väljaõppest informatsiooni, kuidas Eestit kaitsta, siis nad võtavad seda arvesse ka näiteks planeerides ja mõeldes ja harjutades seda, et kui on vaja siia piirkonda tulla tõepoolest appi. Ja kõik see tegelikult tõstabki meie kaitstus, sest mis on meie kaitstus? Meie kaitstus on see, et kui valusasti lööb vastane nina ära vastu meie poolt ehitatud barjäär, ta peab tajuma, et tema kaotused on talumatud ja seega ei võta seda riski. Ja me näeme, et iga aasta me järjest ehitame, igal aastal paneme mõne kivi sellesse müüri juurde ja ka see NATO pataljoni kohal oleks siin. Konsentreerib inimeste mõtteid NATO kirdenurka, seda on meil väga vaja. Ja viimane küsimus. Sofia 12. klassist ja Haabersti Vene gümnaasiumist küsib, et mis teie arvate, kas tänapäeva noored on huvitatud riigikaitsest? Mulle tundub, et on, sellepärast, et minu meelest on üsna populaarne, ei ole väga keeruline leida kutsealuseid, kes tahaksid omandada sõdurioskused. Ma näen ka iga päev kaitseliidus väga palju noori, on noorkotkaid, on kodutütreid ja minu meelest meie noored omandavad just läbi sellise praktilise kaitseväesteenimise kogemuse, sellise enesekindluse, et noh, Eesti riik kuigi pisike on tegelikult ikkagi kaitstav ja et see, me oskame seda tööd teha ja et seda tunnet ma hästi palju näen suheldes noortega, eriti nendega, kes on juba kaitseväes ära käinud. Ja kui teil täna seda tunnet ei ole, sest et ei tea piisavalt sellest, kuidas Eestit kaitstakse, millega teda kaitstakse, siis olge kenad, et kaitsevägi ootab, et omandage vajalikud oskused ja üksiti ka vajalik enesekindlus edasiseks eluks. Tänagi küsijaid. Rõõm, proua president, et olite täna meiega. Me soovime kõigile hästi toredat jõulukuu jätku ja kohtumiseni uutes e-külalistundides. Ja ma tänan omalt poolt ka kõiki kuulajaid, soovin teile rahulike jõule ja tõepoolest need jõulud on tänavu teistmoodi. Meil tuleb olla koos, aga ometigi füüsiliselt üsna eraldi. See on üks kord. Aga ma tean, et te olete tublid ja te võtate selle vastutuse, nii nagu te võtate ka vastutuse selle eest, et kontrollida nüüd ja edaspidi, kas teie kodus on küttekehad korras, küünlad õhtul kustutatud, tuleohutus tagatud, varud olemas selleks, kui elekter peaks pikemaks ära minema, sellepärast, et te olete meie riigi vastutustundlikud kodanikud. Mina usun teisse. Aitäh sellest tunnis osalemast!